Mayap at magrasyang bengi kekayu ngan sablang kapatad king kasalpantayanan. Atyu tana pu ngeni king ka-18 Domingo ning karaniwan a panaun, aldo Biyernes. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayadwanan para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Para king kapasalamatan da ring familia da ring Cesar at Lorna David, Ernesto Calub and family, Aurora Ocampo, Susie and Susan Bernardo. Para king kebaitan nang Andre Keith Aniceto, para king espesyal a intensyones dari Christian Joshua Angeles, Leila Abiog, Pinky Feliciano Pangan, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Mary Manette Pineda, Juliet Masirag, Jonel and Joshua Pamintuan, Mirna Pamintuan and family, Kate Ernestine Aquino and family. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Jesus Simbol, Robert and Mercy Abara, Noel Santos, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondoc, Rodolfo Rosario, Pedro Arce, Jose Mercado, Annalyn Ocampo, Merla Mangalus, Erica May Pulusan, Marilyn Mangalus, Nilo Odan, Alan Odan, Alan Guzman, Richard Caballa, Paz Suing, Juanito Simon, at para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na di Norma Ramon Carrion, Edgardo Dalay Jr., Maxima Espinosa, Arturo Vitug, Daryl Jude Galang, Marcelo Dolores Roman, Roberto Lacsina, Mario Yazon, Dominga Mercado, Pedro Aguilar, Hernando Sibal, Marco Junio Sumido, Mark Louis Tongyo, Rosita Aguas, Ligaya Lacson, Mirna Vital, Rodolfo Pamintuan, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Antipona para king pamagmula. Ing Ginu ya ing sikanan ning keyang balayan, ya ing maglualu at magligtas king taung keyang kaluguran. Ginu, iligtas me ing balen mu, bendisyunan me iting bandi mu. Ika ing karelang pastul, ban karela lingon kapilan man. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang magligtas karing taung pinili mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang mamablas king balang metung agpang king depat na. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang babie lunus, ikang babie tula karing taung kaluguran mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning meto sikluban, sasamban da ka bilang Ginu. O Dios a kapilan man malapit kekami, matula keng mamaus Ibpa keka. Ibat kaniting yatung alang kapanatagan, makabalikid kami king kekang kasunduan. Papanatilian mu keng misasanmetung king kekang kapayapan, panatag king kekang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Nahum. Lawan yu, daratang ya ing tubud babo ring bunduk. Magdala yang mayap a balita. Daratang ne ban ibalita na ing tagumpe. Memalen ning Juda, pagmasusyan yu la ring kekong piesta at tuparan ing pangakung penata yu king Dios. E na la lumusu pasibayu king bansa yu ring marawak. Lubus na lang mesintang. Uling malapit na nyang ibalik ning Ginu ing dangalan ning Israel. Itang dangalan na bayu re penakawanan ding kasalang. Makalunus ya ing malaram at makamate syudad. Mitmu ya king pibandian ban panakawanan at samsaman. Ing ingge ning latiku kekong pakiramdaman. Ing kurug ding parulang, ing luksu ring kabayu, ing ingge ring karwahi, lulusub la ring lalaking pakasake kabayu, kikislap la ring espada at tandus da. Matas la pangatambak ding bangke, e la mabilang-bilang ding taung mete, ding tau mangatakid la karela. Katmuan da kang dinat, ilako da ngalan, at mangatakutan la ring keka lalawe. Ding sablang manakit keka, mangapaurung la. Sabian da, mibagsak ne ing Ninibe. Ninu ing munye lunus keya? Ninu ing mamatula keya? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, Aku ing mamatul kamatayan at babie bie. Aku ing mamatul kamatayan at babie bie. Datang ing panaun a mibagsak la ing aldo ning kawakasan da, malapit na. Iligtas na la ning Ginu ring taung pinili na, karetang keya susuyu malunus ya. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Akit yu ngeni king aku, yapin pin yaku, at ala nang Dios subali kanaku. Makamate ku at babie-bie, manyugat ku at pakayap karing sugat. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Ing kakung makintab a espada, kaku yang itais, at ing hustisya kakung ipairal. Parusan ku la ring kakung kasalang at detang kakumwa, kaku lang ablasan. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ikatamu ngan pu, ayasahan la ring sabla mung kautusan, O Ginu, manatili la kapilan man. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing keyang alagad, Ninumang bisang tuki kanaku, sukat nang isakwil ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus at tuki ya king kagulutan ku. Uling ing ninumang bisang sagip king bie na, mawala ya kaya. Dapot ing ninumang midaun king bie na, alang-alang kanaku, ya ing magkamit bie. Nanu pin ing apala ning tau agyang abandi ne ing mabilug a yatu, dapot king anti kanyan a paralan mawala ne man ing bie na? Kabud mete ya ing tau, ala yang arapat nanu man para abawi na ing bie na. Ing Anak ning Tau, datang ya kambe ning kayupayan nang Ibpa na, at antabayanan de ring kayang anghel. King panyatang na, ablasan ne ing balang metung agpang king keyang depat. Sasabian ku kekayu, ding aliwa kekayu, e ra takman ing kamatayan, anggang e re akit datang keti antimong ari ing Anak na ning Tau. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maulaga la pu ring panyukad a kekatamung gagamitan karing miyayaliwang larangan. Tutu ita. At nu king kaimportante ring ausan tamung panyukad a gagamitan tamu karing miyayaliwang larangan na ning bie tamu. Magtinda ka, tuturu ka, manungkulan ka, kailangan mu ring panyukad. Ban kanita abalu me katas ing metung a tau, height ing metung a tau, kailangan meng sukdan. Ban kanita abalu me timbang, weight ing metung a tau, kailangan mu rin ing panyukad. Edad, sweldo, kailangan la ring panyukad. E ka malyaring maging botante o magboto nung ala kang edad 18. Sabi ra pu, ban kanu kanita makaturu ka, dapat graduate ka pa mung BS Ed or BE Ed. Ne pu? Kailangan la ring panyukad. Agyang naman pu karing alagad, ating panyukad karela mu naman. Iti pu ing payalala na ning Ginung Jesus king mipasiag a ebanghelyo. Ngana, atin yang sinabi, "Ninuman ing bisang tuki kanaku," ngana ning Ginung Jesus, "ninuman ing bisang tuki kanaku, kailangan neng isakwil ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus, at tuki ya kagulutan ku." Ating panyukad. By the way, ing krus a sasambitlan na ning Ginung Jesus king pamamasa tamu, king ebanghelyu tamu, simbulu ne pu yan ning magligtas a dusa at kasakitan a kusang lub at mitmung lugud a pupusanan. Iti pu ing payalala na, iti pu ing mensahe na, iti pu ing payabut na ning mipasag a ebanghelyo king balang metung kekatamu, tutu pin karing sablang alagad na ning Ginung Jesus, ating magligtas a krus. Kekatamung talatuki ning Ginung Jesus, kekatamu ating magligtas a krus. Sabi ra pu, ing bie na pu kanu ning tau mengari yang pamangan. Ing bie ta pu kanu anting tau mengari yang pamangan. Tutu ita, lulwal ya lasa kapamilatan na ning kasakitan na. Akakit me kanu ulaga ing bie mu ikang tau, pota kanung balu mu lang arapan, labanan ding miyayaliwang kapagsubukan a kekang araranasan. Maniwala ku kanita. Inya pin, ing bie ning tau, ing bie tamu, mengari ya pung pamangan. Lulwal ya lasa kapamilatan na ning pamailasa ning kasakitan na. Ing bie ning tau, mengari yang pamangan, mengari ya pung kidkud a ngungut. Anggat e me pemasla, e me akwa ing malinamnam nang piga. Ing bie ning tau, mengari yang pamangan, mengari yang lakatan. Nung e me gilingan, e lumwal ing kayang nyaman. Ing bie ning tau, mengari yang pamangan, mengari ya pung lara, mengari yang siling labuyu. Nung e me pendikdik, miyamas-amas, e mu atalastas ing kayang paras. Ing bie ning tau, mengari yang pamangan, mengari ya pung pale. Nung e me kiskis, e maging abias a malinis. Ne pu, makanyan tamu, king bie tamu, wa ating kasakitan, pero king kapamilatan da reting krus, kasakitan king bie, deti ila ring magpalalam at magpatibe kekatamu, ale? Inya ipanalangin tamu pu kaniting banal a kapagmasusyan na pota pu sanang daratang ing kasakitan kekatamu. Pota sanang daratang ing kapagsubukan, e ta pu sana titiplad, nune manatili ta pu sanang mayap at tapat a alagad. Talakad ko ngan pu. King mata na ning yatu, i Kristo metung yang rebolusyonaryu a minyawad a metung a makasandatang pamagalsa, nune metung a radikal a pamagbayu king sarili kapamilatan ning krus. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Ulitan ye pu. Ginu, abating misa keka ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing sablang Kristianu, isakwil de sa ing karelang sarili, pusanan de ing karelang krus, kambe ning kapanayan at lugud, at tuki la kang Kristo, ban makarake king keyang ligaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing bisang sagip king bie ra, uling tatakut la king krus, at karing sakripisyu, atalastas da sa king abating da ing bie ra king kabelugan alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para karing ala nang aliwang arapan, nune mu ing gawa pang dakal a kualta, atalastas da sa ing karelang kamangmangan, uling agyamang kapamilatan ning sabla ring pibandian, e ra asali ing bie, potang datang na ing kamatayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para kekata ngan, ing kekatang kapanayan, para king alang anggang tula kambe nang Kristo, alalayan na kata sana king kekatang obra, at karing kasakitan ning aldo-aldo tang pamibie-bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating misa ing kekeng bie alang-alang keka. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatang e gana-ganang frontliners. Para king kapasalamatan da ring familia da ri Cesar at Lorna David, Ernesto Calob and family, Aurora Ocampo, Susie and Susan Bernardo, Ron and Teche Ocampo, para king kebaitan da ri Andre Keith Aniceto, king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Leila Abiog, Pinky Feliciano Pangan, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Mary Manette Pineda, Juliet Masirag, Janelle and Joshua Pamintuan, Mirna Pamintuan and family, Kate Ernestine Aquino and family, the Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the Saint Jude Village officers and homeowners, para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Jesus Simbol, Robert and Mercy Abara, Noel Santos, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondoc, Rodolfo Rosario, Pedro Arce, Jose Mercado, Annalyn Ocampo, Merla Mangalus, Erica May Pulusan, Marilyn Mangalus, Nilo Odan, Alan Guzman, Richard Caballa, Paz Suing, Juanito Simon, at ding kasablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatid tamung meyangu bie, di Norma, Ramon Carrion, Edgardo Dalay Jr., Maxima Espinosa, Arturo Vitug, Darrell Jude Galang, Marcelo, Dolores, Roman, Roberto Lacsina, Mario Yazon, Dominga Mercado, Pedro Aguilar, Hernando Sibal, Marco Junio Sumido, Mark Louis Tongyo, Rosita Aguas, Ligaya Lacson, Mirna Vital, Rodolfo Pamintuan, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abating mi sa ing kekeng bie alang-alang keka. O Ibpa ming atsu banua, potang datang ne ing Anak mu king ganap mung ligaya, mabilang ke sana karing ablasan na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu at kaisipan, gawa neng parating maung sumuyu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan da ya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan papasiag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king keyang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mi naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya, karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung malunusan at malugud a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Aku ing mayap a pastul, daraun ku ing kakung bie para karing kakung tupa, ngana ning Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkalub me kekami ing katawan at daya ning kekang Anak, ban ibayu ing kekang bie karing pusu mi. King kekang pakalulu, yuan mu sana ing pangayatbus mi at tairan mu kami king bie alang angga, a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata, manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanyawad mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Prayer to the Sacred Heart of Jesus. Divine Jesus, you have said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it will be opened unto you." Behold me kneeling at your feet, filled with lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. To whom can I knock? To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches and all kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, And your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayers. O Sacred Heart of Jesus, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled by me and by all your creature forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering and in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.